No hei, endiselt mina Mallu siinpool ja täna on meil kolmapäev ja kolmapäev on põnev päev sellepärast, et meie läheme kämpima. Tegelikult ma olen mitte nii excited, sest et ma ei ole mingi suurem asi looduse vend, aga kuna meil on väga uhke matkaauto, siis ma arvan, et äkki see on chill, äkki on leba. Nii et me ei lähe väga kaugele ka, me lähme üsna Tallinna lähedale. Ja nüüd on, kell on praegu mingi 10 kive. Nii et minu plaan on praegu käia pakendi konteineri juures, sest et ma pean auto tühjaks saama. Mul on auto mingi pappkarpe täis. Ja see kell, mida te näete siin, see vale. Ärge seda uskuge. Või samas äkki see ei ole vale? Ma ei tea. Kraapisin esikust veel viimase paki lahti. Vaadake, mis siin tulnud on. Lamps for makeup. No kas sa ei ole mitte kaunis, mai või? Näete, siia tuleb tuua oma paper ja papp. Mul on vaja poestust vahukomme. Nii et näete, nüüd mul on matchiv mask täna. Ma mõtlesin, kas ma panen punase või ma panen halli. Halli sobis hästi kokku, nii et. Aga color coordinated kindlad mul ei ole, on ainult lillad, aga käib ka. Tulime uhkelt telkimisalale ja mis on? See on kinni! See on kinni! See on kinni! It's corona time! Jaa, see on kinni. Peame uue koha otsima. Mets on kinni, jah. Me oleme looduses! Kätte! Isi, kes on mind kätte! Isi, ai kätte! Oi! Isi, kes on mind kätte! Üks pani faceplanti siin. Oleks ta natukene suurema hoove joonistanud või jooksnud, siis see oleks olnud skorpioni. Kätte! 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 Mis sul juhtus? Ma tõi šokis ära. Pane tagasi siis. Istu maha. Ei, ei, enda ära võtta šoki ära. Tuia seast üle. Mis sa räägid, Lende? Oota, oota. Mis sa siin teed, Mari? Kas see on lastetuba? Siin magavad lapsed. Too kaisuka. Ja siis öösel paneme niimoodi ukse kinni. Bye! On nii või? Dusiruum. Et see mina. Emme. Noh. Emme, kas tina lemme siia üles ja lendema alla? Me hakkame tuulelohed lennutama. Kas tina? Jah. Mina tahan, aga lend ei oska. No vaatame, äkki oskab. Mis sa suslik teed? Lähme õue. Ei. Lähme õue. Ei. Mina lähen. Ei too, ei too. No nii. Saime kõik paika ja me esimene samm, kõht on nii tühi. Ma lähen jahile. Kõht on nii tühi, et me peame hakkama lõket tegema ja grillima. Nii et ma ei saa aru, kus oled ja siis ma. Ja lapsed hakkasid krõpsu söömas, neil on kõht väga tühi. Nad on linnalapsed. Jah, ja majakest ma juba seest näitasin, aga meil on siin ümber, näete, nature. Nii et hakkame aga pihta.
Ei tohi juua seda. Kui me tahame õhtul lõket teha, siis tead, mis me peame korjama. Oksi. No nii, Kordoke, mis sa teed siin? Sussutan. Meil ei oleks vist saanud rohkem selle ilmaga vedada. Lihtsalt super, super, super äge. Ja Meri on meie matkaautost mingi 1 minuti kaugusel. Ja me praegu põnimegi Mariga, et kive otsida, et me saaksime endale ohutu ja turvalise lõkke paiga teha. Võt nii. Me lähme kiive otsima, kes tahab pihku köita. Kes siin aiseb? Me leidsime kive. Ma ei taibanud ühtegi vahendit kaas võtta, nii et see on mu kivikott nüüd. Aga abiks ikka. Be clever. Hiilime neile ligi. Endu, kas vorstid on valmis? Nad on kuumad. Kuumad, jah. Ära puutu neid. Meil on siin üks väsinud matkaselve. Me lähme Nuna otsima. Lähme otsima, lapsed. Tulge! Lende leidis. Kas sa leidsid muna? Kas see on šokolaadi muna? Näita. Sa pead otsima. Tule siia poole. Tule, jah. Lende ei viska maha. Võta prügi üles. Leidsidki, aitäh. No otsige. No vaata, mis siin on. Mina näen ühte rohelist muna, mis on siin peidus. Siin käib mingisugune ekstravagantne munade otsimine. Malju leidis muna. Malju on nii õnnelik. Ma leidsin kommipaberi. Võtan selle kaasa. Kommipaberi siia prükkarisse. Marta röögib siin, paljuks siin. Marta röögib. Võitu, kas lapsed vihkavad või armastavad seda, et kui nad jäävad ühe hetkel kellegi kaissu magama, siis järgmine hetk ärkavad hoopis võõramas ja uues kohas. Ja mida ma leidsin ja mida ma leidsin on see. Aha! No nii. Mida me tegema lähme? Lähme tuulelahet lennutama, aga Mari arvab, et ta läheb selle tuulelahega mingi taeva kohale. Mari ajab tuulelahe ja lange varju veid sassi.
ta saab nagu suure pettumuse osaliseks. Ja. Ma ei usu, sest tuule lohed on äged. Ägeta! Ägeta! Kõttu saad! Tule, Marta, anna kettu. Marta, anna kettu emmele. Tule! Anna kettu. Lähme. Tule. Marta just ärkas, ta tegi väikse sleepi, nii et on natukene uimane. Aga ei ole hullu. Grillisime veits vorstikest, saime esimese nälja kustutatud. Nüüd veits tripime, möllame lastega. Siis teeme lõkket, laseme neil ise sussutada seda vorsti lõkke peal ja lõpuks surume nad magama. Mis sööte? Jäätist. Marta, mis sa sööd? Ka jäätist. Marta, ütle jäätis. On hea jäätis või? Vaata lendab ka. Ma vaatan teda. Jummel küll, meil on siin... Mul juhtus õnnetus, ma tahtsin kombeka kuivama panna, aga panin kogemata tuši tööle, nii et see kombeks on veel rohkem märg. Ja siin on siis meil kõik lastepesa ootel ja lapsed tahavad nüüd tegelikult multikaid vaatama hakata. Mis on vist hea mõte, sest me peame ootama, kui nii riided kuivavad ja Kardo lõkkeplatsi valmis saab. Mulle tundub, et kõik need eelnevad klipid, kus me naeratasime ja jooksime, on kõik mingi, oh my god, mis päev on kaua me siin olnud. Reaalselt, kui maksime rannast tagasi tulema, see on, ma ütlen, üks minut kõndimise, kuna Marta kõnib nii aeglaselt. Siis Mari jooksis siia ette, ei jõudnud vetsu, tal juhtus õnnetus. Ma tulin siia, et teda aidata ja selle käigus ütles Lende mitu korda, et ta tahab pissile. Ja selleks ajaks, kui ma temani jõudsin, it was too late. Nii et nüüd nad on kõik siin pool paljad ja neil ei ole enam kombek. Peaks ütlema, et sul oleks ka nagu mingi õnnetus juhtunud. Äkki räägid sellest ka? Mul juhtus siuke õnnetus, et ma ei võtnud soe riideid ka, sest päeval oli soe ja ma olin nagu suvi on, aga selgub, et ei ole. Aga näed, Kardol oli onesi ka, sest või mul juhtus õnnetus. You'll never know. Panime lõkke põlema. Loodan sooja saada. Ja loodan süüa saada. See on müts. Müts. Ja, müts. Kõs. Müts. See, kõs. Müts. Kõsk. Müts. Emme on seal, jah. No nii, neljapäeva hommik. Kell on, ma arvan, 8 juba. Ma olen mingi tund aeg üleval olnud. Marta käsi suhu ette. Ja lapsed vedelevad, Kardo vedeleb.
ma koristasin natuke seda matkabussi. Mõtlen, väga suur miinus selle juures on see, et kui inimesi on palju, siin on ruumi, aga asjad võtavad kõik selle ära. Nii et kui natukene sassi läheb, siis tuleb kruttu kohe ära koristada. On nii või? Ütle jah. Jah. Nii on. Vaat siuksed lood. Eile, kui me tulime, oli megasoilm. Täna on vähemalt praegu tundub ikka hall ja vihmane. Aga eks näis, mis pärast tuleb. Lendel ei ole enam jalanõusid, sest ta tegi oma kummiku teile läbi märjaks. Nii et ma kordan, et me ei saa täna siin väga kaua olla. Aga äkki läheb ilm paremaks ja tassime lendetsi üles natuke ringi. Anna. Okay. Näete, siit saab multikaid vaadata. Tegin poodile kinni. Nüüd Marta vaatab multikaid ja sööb kõrsikuid. Tegin kohvi. Ja see oli nice. Ja peipu ka näita. Aga anna mulle ka. Ei anna. Mega kuum. Võtta Mari, ära pane näppusi. See on mega kuum või? See ma ei taha pärine. Siin nii. Me ei ole piima ega midagi. No, võt... Seda jahetamaks teiks. Siin ma ei näe enam mitte kui midagi. Mõnus kohvi juua voodis. Õues saab vihma. Nii et meil ei olegi siin enam eriti midagi teha. Õnneks eile jõupus jääb hea ilmaga. Nii et lähme varsti koju. Marta, kas lähme varsti koju? Marta. No näed, vihm läks üle ja tegelikult on päris kabe. Ma mõtlen, et kui oleks taibanud võtta lendele varu jalanud ka, siis oleks võinud siin täitsa veel olla. Aga no pole hullu, ega kodus on ka palju tegemist ja sai eile siin looduses oldud küll ja veel. Et väga ilus koht ja väga tore seiklus oli ja minu sugusele mugavale inimesele väga mõnus on see matkaauto variant, et sõike telkimise fänn ma väga ei ole kohusele. Aga niimoodi tuleks anytime. Tead, mis oleks veel eriti hea, kui sa tuleksid ilma lasteta. See oleks amazing. Mis mulle veel meeldis väga selle tripi juures oli see, et siin matkaautos olid kõik asjad olemas juba. Et sa ei pea seda vist võtma, sa mingi eraldi pakett, aga kui sa tahad, sa võid võtta nii-öelda kõik hinnas paketi ja sa ei pea mõtlema, et mul jäi midagi maha või pärast kodus hakkama mingi voodi riideid pesema ja nõusid pesema, et sa võid võtta kõik hinnas paketi ja see tuleb kõigega ja eriti on see minusuguste inimeste puhul, kes reaalselt kõik asjad maha unustab, et siin on kõik olemas noad, kahvlid, taldrekud, kausid, tassid, toolid, tekid, padjad, kühvlid harjad, et nagu meie olime küll täna ühe päevaga, mõtlen, kui mingi nädalaks ajaks kuskile tripima minna, siis on ju üli hea, kus on kõik asjad olemas, nii et hea värk. Jõudsime koju ja esimese asjana, Mari, mis sa tegema hakkasid? Hakkan õppima. Hakkasid koju õppima, jah. Keegi on meile saatnud sellise toreda raamatu mudilas vihiku. Nii et Mari otsustas kohe tegudel asuda. Ja mida Kardouber teeb? On nii väsinud. Ma olen ka nii väsinud korda. Ma võiame üksteist natuke. Okei.